Ils n'ont ni temple, ni Bible, et pourtant ils louent Dieu. Le jour se lève sur la savane. Et déjà, le silence se remplit. Mais ce n'est pas le vacarme d'un monde pressé. C'est une symphonie sacrée. Le lion ouvre les yeux. Il ne prie pas à voix haute. Il ne lit aucune écriture. Mais son rugissement est une offrande. Une déclaration d'existence, ancrée dans la création. Il est, tout simplement. Et cela suffit. Au loin, la girafe s'avance, lente et droite. Sa démarche semble née d'une paix ancienne. Elle ne cherche pas à régner. Elle ne désire rien d'autre que les feuilles tendres du matin. L'homme regarde cette créature et l'envie. Sa hauteur n'est pas arrogante. Sa patience n'est pas faiblesse. Elle vit selon un ordre divin. Un équilibre silencieux que nul n'a écrit, mais que tout le monde respecte. Le zèbre, lui, trotte en file parmi les siens. Ses rayures ne sont pas une armure, mais une mélodie visuelle, un code tissé par le Créateur. Aucun n'est identique. Tous sont un. Et pourtant, ils vivent sans hiérarchie, sans domination. Il est dit. Vous êtes tous membres d'un même corps. 1 Corinthiens chapitre 12 verset 12. Et cela, le zèbre le sait sans le dire. Il se déplace en groupe. Il veille. Il partage l'herbe. Il n'a ni vanité, ni avidité. Il est juste zèbre. Et c'est parfait. Dans les hauteurs de la canopée, le singe observe. Curieux, joueur, parfois moqueur. Mais il n'est pas là pour dominer. Il explore. Il apprend. Comme Salomon observant la fourmi, il sait que la sagesse se cache dans les gestes simples. Il grimpe, il glisse, il crie, il s'immobilise. Il teste le monde, et le monde lui répond. Il ne pense pas au lendemain. Et pourtant, il vit avec grâce. Plus bas, dans les profondeurs de la forêt, la panthère marche, invisible. Elle ne cherche pas la lumière. Elle choisit l'ombre. Non par peur, mais par choix. Elle est une leçon de retenue. Dans un monde qui clame et veut briller, elle rappelle que Dieu se tient dans le secret, Matthieu 6 verset 6. Et que tout ce qui est discret n'est pas moins puissant. Les éléphants, eux, avancent en silence. Leur pas est lourd, mais leur cœur est léger. Ils n'oublient rien, mais ne haïssent pas. Ils pleurent leur mort. Ils élèvent leurs petits ensemble. Ils se rappellent les anciens points d'eau, comme on se rappelle une parole transmise. Chez eux, il n'y a pas de chef imposé. Seulement une vieille femelle qui connaît les chemins. Et tous la suivent, car sa sagesse est testée par le temps. Ils n'ont ni couronne ni sceptre. Mais leur royauté est intérieure. La hyène, souvent moquée, avance la tête basse. Elle ne chasse pas toujours. Elle récupère, elle ruse. Et l'homme la juge. Mais dans la nature, il n'y a ni noble ni vil. Il n'y a que la nécessité. Et pourtant, dans son rire étrange, certains entendent un avertissement. Ne juge pas selon l'apparence, mais selon la justice. Jean 7 verset 24. Le guépard court. Il ne court pas pour être le plus rapide. Il court pour vivre. Son corps est un poème de muscles et de vent.
Il ne tient pas la vitesse pour un trophée, mais pour un outil de survie. Quand il rate sa proie, il ne maudit pas le ciel. Il s'allonge. Il attend. Et il essaiera de nouveau. Car le guépard connaît la persévérance. Et sans le savoir, il vit cette parole. Courons avec persévérance l'épreuve qui nous est proposée. Hébreux 12, verset 1. Le buffle n'a pas l'élégance du léopard, ni le prestige du lion. Mais il est fort, silencieux, solidaire. Quand un lion attaque un jeune, le troupeau ne fuit pas. Il se retourne. Il fait front, dans la poussière et les cornes. Le buffle rappelle que la communauté est une force, et que parfois, la justice ne vient pas du haut, mais du collectif qui se lève. Les oiseaux chantent au matin, sans savoir si demain viendra, et pourtant ils chantent. Jésus disait: « Regardez les oiseaux du ciel, ils ne sèment ni ne moissonnent, et votre Père céleste les nourrit. » Matthieu 6 verset 26. Et les oiseaux, en leur simple chant, rendent grâce. Chaque trille est une prière. Chaque battement d'aile, un acte de foi. Le crocodile, lui, attend. Des heures, parfois des jours. Il ne se presse pas. Il sait que la patience est une arme. Il est maître de l'attente. Il nous enseigne que le temps n'est pas un ennemi, que ce qui doit venir viendra. À la tombée du jour, la savane s'apaise. Les couleurs se fondent. Le rugissement du lion devient plus grave. Les lucioles apparaissent, timides lanternes de la nuit. Et tout le monde se prépare au repos. Pas un seul animal ne s'inquiète de demain. Ils ont fait ce qu'ils avaient à faire. Et cela suffit. Ce monde, que l'homme appelle sauvage, vit en harmonie. Il ne connaît pas la guerre des nations. Il ne construit pas de murs. Il n'amasse pas. Il ne gaspille pas. Et pourtant, il est riche. En beauté. En équilibre. En silence. L'homme, lui, pense. Il invente. Il parle beaucoup. Mais il oublie souvent d'observer. Et pourtant, les Écritures le disent. Va vers les animaux, et ils t'instruiront. Le papillon, éphémère, ne vit que quelques jours. Mais il ne se plaint pas. Il vole, il butine, il embellit. Et puis il part, discret. Comme un verset court, mais éternel. Le caméléon change de couleur. Non pour tromper, mais pour s'adapter. Il enseigne la souplesse, la capacité à rester soi, même quand tout change. Le porc-épic se protège sans blesser inutilement. La tortue avance lentement, mais toujours. Le phacochère ne cache pas sa laideur. Et pourtant il est aimé de Dieu comme les autres. Oui, ils n'ont ni temple, ni cathédrale. Ils ne font ni sermon, ni sacrifice. Mais ils vivent. Et dans leur manière de vivre, ils louent Dieu. À la fin du jour, quand le ciel devient indigo, et que les étoiles percent doucement le voile de la nuit, la savane entre en prière. Mais pas avec des mots. Avec une respiration partagée. Une paix humble. Un silence sacré. Et toi, homme, que fais-tu de tout cela? Tu as reçu l'intelligence.
mais oublie parfois la sagesse. Tu as reçu la parole, mais oublie souvent d'écouter. Écoute-les. Observe-les. Car eux, sans Bible, sans livre, sans temple, vivent selon la volonté du Créateur. Et peut-être qu'en les regardant, tu te souviendras